Mbuo lorz ziangx ga'naaiv bun ninh mbuo haaix dangh. Ok, hnangv nor ninh mbuo taanx dieh jiex bung liuz, maiv nyouz mbuo nyei hmuangv duqv gaengh njiec ndiev oc. Mbuo nyei naaic lamh bung aqv. Muoz-doic zuqc bun ndaangc lorqc, hnamv zuqc hnyouv aqv, mbuo naaiv jai dorn laaic maah, cingx zuqc janx hungh jaa, dorh mbuo mienh muoz bun ndaangc. Mingh liuz daaih mbuo jangx zuqc hnyouv aqv, jangx taux ziex dauh fin-jaan, yaac torngv guangc daaih taux. Gorngv waac dorh leiz, meih gorngv mbuo yie mingh nziaauc, yie gengh hnamv zuqc oix gauh, yaac laaix ziangh hoc gengh nangh zuqc. Tov baaux nzung dauh gaav daaih naaic, sieqv dorn zorqv yiem longc saah, meih mingh zoux auv miev fai? Fai duqv maaih hnoi, duqv yie maaih ndaatv maaih ndaix, yie oix hnoi-hnoi daaih naaiv, yiem naaiv ndongc meih puix se. Mingh taux mienh laangz duqv buatc zuangx sienh, mienh muoz gengh se njang mienh, yaac gengh oix tongx zuangx. Duqv buatc mbuo taux, yie zungv lomh nzoih daaih nziaauc, mienh muoz gengh buatc longx taux, leiz liuz jangx taux gengh hnyouv aqv. Gaengh huaang oc, mbuo aengx buatc duqv dorh mingh oc. Yie oix hnoi-hnoi daaih naaiv, yiem naaiv ndongc meih puix se. Mingh taux mienh laangz duqv buatc zuangx sienh, mienh muoz gengh se njang mienh, yaac gengh oix tongx zuangx. ndau gemh yuoqv. Zoux duqv ndongc naaiv nyei daaih bun yie njiec nqaang nqa'haav hingv zeiv-fun zeiv-faav mbu'ziex dauh yaac daaih tongx nimc mbuo fu'jueiv daaih hnangv nor. Mienh gorngv ong-taaix ziouc nduoh ndorm 18 doic daaih, mbu'ziex doic yaac daaih weih tongx nimc jienv mbuo duqv fu'jueiv mingh oc. Mv baac yie haiz yaac haiz mv nangc haih gorngv waac camv benx oc. Naaiv gorngv daaih lorngh dorngx dorngx nyei, mv baac mbuo ganh fu'jueiv mbuo ganh nduov zorqv daaih hnamv, mbuo ganh nduov zorqv daaih longc gorngv zuqc yaac mv baac se daaih mbuo ganh haaix joux gorngv duqv benx oc. Mbuo ganh zorqv daaih longc. Jiex daaih aengx wuov gorngv deix bun taux Waanc Siouc Youz mbuo i hmuangv caux lai dorngc mbuo, loz-hnoi yaac mbuo yaac zoux yie mbuo wuov sponsor, lamh yie mbuo duqv daaih taux naaiv daaih. Ih zanc naaiv ninh mbuo yaac aengx ih hnoi naaiv nyanc deix hnaangx yietc zungv naaiv ninh mbuo ganh i hmuangv. Yie mbuo yaac daaih luov mv bun nyaanh ninh mbuo, ninh mbuo ganh longc ninh mbuo ganh nyei nyaanh zoux maaiz deix lai-hnaangx. Daaih ninh mbuo zoux hnaangx daaih hnangv mbuo mienh camv nyanc naaiv ninh mbuo ganh i hmuangv nyei luov hnaangx naaiv ninh mbuo ganh luov zoux maaiz ngaengc nyei daaih zoux taux nor daaih bun mbuo mienh camv nyanc. Yaac nduov laengz zingh gorngv mbuo nyei zingh nyeic longc wuov hnangv koiv nor jangv, hnangv koiv nor ndaauv. Yietc liuz yaac maiv haih nduov la'kuqv mbuo nyei nduov zingh nyeic. Daaih nyanc liuz, liuz yie mv baac yie daaih yietc liuz jangx jienv, haiz mv nangc haih gorngv waac camv nyei naaiv, buatc deix duqv mba'hnoi.